Сакайр информационный бери, кинескута хартун корягот студия га Евгений Тойтана Пюлелибин, магнекл гастык сюрин сорунтан. Тыгай стоит министерство это без көлігер ағыз қотану тұттарда өсі бери келер неделяға үліға келдер ектіра. Ким Корка көңілі соғы үлі ерттаз дойду жонын бұхарар тұстағы рейді ұтылар. Сақабы ғойарыян түйтірін тұсту аңды дұтағы түмсетіне рейтингер өрі тақстан сәттіз көрдер үлінді. Дойдурнен эпидемиологической БГМАЙГ работнан Роспотребнадзор галаячита Анна Попова массовой трягендер качахтаналарын тухнан хитнерде кенетернен коронавирунан ылжы көрдөрүйте дойду 6-10 сеттер гейнигер үрдебит. Сүрінден ордук сүрінден бақтағым састағы жон ырыга хотуллары бит, ол курду кенелерге качахтар ухылғыбыт хүлбет өтер гейнтен сүлбе биригер көрдөрі өрі тақсы бит. Маныға сороға регенлер апшестіне сенестілерге хылжарға жон вакцинал бытын тоғылур, QR-код оттары қаттан ирден сағылатылар. Онтон сақа херін ұлан көрері бі поллаққа театрдарға, онына кейіне театрдарғар салаға, биохан бірғынтан әлбәк кейі олар осы оқта. Манысерге кеккен хеленеға диспансеризация тоқтатылдан тұрар. Аз бүтін елі әрейді мәрбәтілерге 216 объект бір бекілінде, мағығынлар онына апше петір. Онына 16 кейі бұлында олардың үст протоколын қолына. Хорықтырғар, бартығар кәпсетеп ұтылды бұды. Ол бұғынан әрбілдерге түндері әрейден құпыт, онында ағыс объект, нашының объект, развлекательный объект, бірбекілі объект, олардың алты кейі болды бұты олар. Мероприятия бұтыра, дискотека, досып берелдер, оны түн 12 час кәне түнділілдер еті. Онтан таттыл ұғығар биоғын кейі коронавирустан балығыға әмтендер, 200-200 тоғыз кейі олар, олар істерігер биоғын 2 оғы жиғы оларан әмтеніне ағылар. Улуысқа ғыры қапты ғырыны қаптатарын еттен соғын штаб жағылынан ұғылучы бөлімне болу режим олықтанына қатчақтығыр мерелері көйіртілер. Таттыл ұғығар коронавирусы ғыры көрдерігі үрдәбіте белетінер. Оның улуысқа ұғылучы бөлімне болу режимі білдірілінні. Культурнай спортивнай тірәйіндері тоқтытылынылар, Үйрақ тәрелтілері ғылжы тұрғыттан көрін жеттін оларын үләлектірі. Ұғыянларға жұғырнай ғұрыппалар аралықтірі. Бүкіндерге административный қамығыя рейделері күйіртті. Неделя үште қаяндағаны беге бұл торговай точкалар бұтын, объекттар бұтын, учреждениялар бұтын барытын көрөбіт. Бұл ғыры жан кәмегер санитарны норманы барытын тұтығыларын күддіккіні. Роспотребнадзор үлетеден қолавра. Өдзіңіз жоңды контакторын бұлавыд. Онына полицияны күтті тәңгел өләхән самоизоляцияны тұтыстымдар ғына ұнық үләнігі дабыд. Үйірақ кәмін ағаламыдығар, оғылар ғырылар өрден, ол кәніне семейіндай болан, ұнық күджағастар білген ғырылар әме өрдеді. Ас үйел күнне ағы тұттар мал салатылыр мағығынлардан аптекаттан ұраты аты ерген кенлері жиғат ерден берің өтін ұңыр Тәрелтілер әме бір дилән жоны күтті өләне интернет нөңгі ұйталылар. Маркетті бұтан арақсамыд ол бар ұрыйынларға дастапқаны үліға келдір әріп болар бұл күндерге. Сәнінің өмір ұлыппыт ол телефонға әрейінлер, Хакастанын сұрыянлар, адырстанын дәтәнлер, тоқ продуктын алаларын, аллайын төләнлер үлілі әріп. Кіребеттен сағалан Манысерге оперативный штаб ұлыс тасөтттен кәлбіджен бұлғучы 14 күн жеғы оларын ирдерге, кәлейіні барығыны атчатары вакцинация тетімін түргететерге, әлбәк квартиялар желерге дезинфекция өлетін кәметтен кәмегер ұтарға дейін жағалылар ұлы. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Тыхайстуатын министерствете ғорны ұлығын 5 көлігір көмен орыр, сүрінден тыхайстуатын сылатын өрі тардарға. Ол күрдің нәхелекке ағыз қотыны тұттылыт, 6-ні 15 күнігер сүйісті бөғанан мұт өссі бір қотыны үліға келдері білден министер ғылбиятшы Прокопий Николай Апсасаны әтімге ұппыт бұхай фейдігер ейдінерді. Етінтенге олықта оқтар тыхайстуаты ғараналақ техниканы, оту, онына кылғы сүйелі атылы хартөлі бүрдерін толуялар. Онтан республика онына Росагролизинг сақа әрігерілі ерті қайыстыватын техникаларын саңырдықтыра, бұра бұытылысты президент Андрей Тарасенко онына
Тустах компания генеральный директора Павел Косов бюлега тухламыт сөбеленге Москва-ағы тылывыт көмескүйін 2-тінші хүйбе бірден агропромышленной бұстапкаға или баттатылар. Көрсігіға Жукускайдағы көтер фабрикатын қатастағы Сибиня комплексын онына көтері итер улақан агростартаптары өйір тұғынан кәпсеттілер. Белетен әтті Қаурос агролизин компаниясы қахерін күтті 2-тінші 4 сылтан 1 гүлілігін балтыра миллиард кәріңе үбі ұқпыта, бұтымегер 400 тонғынағы саңа техника атылағылы бұта. Тундра кылтабалара кыстыр сирдерин булар кемнере сагаланна аксыны игадери кен сире быга түген ырагынан аяндылар. Билигин сака хергер сүрүннән кылтаба үз көрүнгө бары билдер. Идинтен өлүөнү өлөн туякта кыллара аксаннарынан чорбайлар. Агон төт тыгынча үс күй сылжар. Салгы хүбәтте тыгынча аксанна аксундурун популяция такелер. Онтон урут үс күйтен есыл жыбы жаңы индиги кылтабалара бара сога балтара эле тыгынча калбыт. Жиңер кылтаба бар болан коту хержоно сөбүгер көрөн ыйылыбыт болжокко булттан олроллор этерээри кылтабалар көхө районныр сооларын быа түхен ооран кыдыячылар беме баллар. Олхин биологический ресурсаларга дирекциясынан запас этерээт ирейделери күүртте бербирке кемигер билиңите кылтабаны ооран булттаган 19 түбелтетин быардылар 17 саны булжатылар. Общедоступный укоди атыртабаны булттатагана тогон тынчы болор. Тэ табаны булттатагана 300 бион тынчы болор. Онтоголору ураты карстынар сирдерге уран булттатагана атыртаба коромнюта 100 бион тынчы болор. Тэ таба коромнюта 210 тынчы болор. Издела Министерства это миграционный он налог улус паларакин корок как умуля сохуля лир таздой дуджунум бахар артустах рейды итлар более тем югнен таздой ду гражданара хам на старый тан налог толе обетер бахарлонда. Бойрен үксүлерігер үле доғавара бары рәрі бербер кәтімігінен документнар алдынлара бағарылындан білетен әттәққа таздой дұғыраждан Россия тәрелтетігер үле ер түгенігер қамнағыттан 30 бұрығынан нолоққа тұтылылар. Пример бір тілді әбетер индивидуалы предприниматель Уанча Хюрбечуль Хетяхпиндир. Антон Бихиналоговига, Кордахпитна, Олтельте, Олтельте, Мапшек Кордербет, Бидана, Олтельте, Кордербет, Бидана, Олтельте, Бидана, Олтельте, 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 Бидана, Олтельте, Олтельте, Бидана, Олтельте, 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 Вот. Кроме того, ол үлеттері мебелері патенты лүлдері, біздер упрощенка түлілдер, оны бұл мен күрдіқ біне мобильный баңғайын, қатшыларынландыр кенлері, мен ұлықты көтін ғанжалар, олығын бағасты күдік ұлықты ұқтыр, қасыве чегі обязательный дейбетін күрдіғі бін. Аматағы кеннеме библиотека қырайы өртір салатын сүрінүйір библиотекері Вероника Стручкова әйгі меген істейқет үйелері ұңордан бірайыға культура егетін көгіл әйінлерін өйір Россия президентін фондатын ғыранын қайлағынан тағыста. Ол құрды бұ бірайыға 2-12 ғылақтан сағылан мұтта әйті чәрчетінен амма яртылан ақтырын үйетіттер электронной саңырар кенегелерін ұғылалар. Ол әбетер дискаға ғуан мүніте ұстата аптар олығын айар үлетін кәпсәне әйтенне айымнилара керенлер саңырар кенеге болан тақсалар. Бұл проекті үдел бәкі екіттір. Ол күрдігі театрдан үліхеттері, аскола олыра, ұчуталылар, күнірі жөнінор, кәлінлер үйірінің күтті қоған ағылылар, ұрылылар. Дискелер милен тұран националы библиотекаға баралылар, түйе библиотекалығыр сарқаналылар. Онына ұнбы қасаға беремін, онына айыныз кәтінің литературының музейдерге беремін, осқолыларға беремін. Кеннер болғанытын үлелерге ұжы тұтталылар, етінерелілер, арас фуриячылар түрәбі күннері юбилейдері, творческе кейелері ғытырғатын үддәқті бұғыстақ дейін бейлері қайғылар. Дойду культураға Министерство өте федеральный бюджеттан субсидия алан бастақы кейінен ұстарғаны мұтсүмер дәхенін үйіз түймеған түбігін тағарда, Белый пароходден сақыр режиссера Инга Шепелева кейінеті бион төт бірайектан сүмер дәхені ағын резерваға кейді. Федеральный қағыттан кейіне ұстарға үйбе опсая 11 бірайекан ұқтыра, әбейіз пехеке 14 қартына кейін сұтар. Білетен әтті қабелый пароходден қартынаға сақау чүлталын, ондан мұтча осколы директорін тапталылар әккәпсенер.
Сахабеку Харьян Тютрин Тусту Анда Дютага Тюмсютюни рейтингер Уретахсан Сеттис Кердорюленне. Бюхан Сеттекиле Атустар Арьян Анда Дютага Чемпионатыгар Ухюс Месте Болара Хитиспите, Боннине Кине Тусту Анда Дютага Тюмсютюни рейтингер Отутус Эрхелджера. Сюрбехигер СССР и Кисака Тустуга Киде. Антон Тустага рейтинге Анда Дютага Чемпиона Америка Хоббалтах Татарин Бюхан Томас Гилман Бахалыр. Республика Кинкура тогда спортивные объекты ресангардалла, олкурдук эллей батур комплекс материальной технической базы та сангардалына. Олимпийская реллери белемнир училище тогда бар спортивные балахакага ухэттис квартал жена Этинханын эчеркахтанна. Хоккеи золоттар ханкаларынан эрчимнахтик тебинен мункрайынан сүреллер. Аспыт неделяға кәлбет тренажорға кейере эрчилияқ күрдік. Эллей батыр муз дварығығар саға инвентарынан қатшылан жа сергақсы біттер. Хоккейдер ворота қамтоңырор тәрелдер арас тренажордар. Бартын спорт олықпыт нормата бірейегінан ылан күхіңі көріңнері сайынырыға тирақ болуғы. Сейчас мы вот дооснастим тренажерные залы наши силовыми тренажерами. Интерактивные тренажеры уже установлены и в Якутске, и в Серебряном Бару. Ну, готовимся к установке холодильного оборудования. Эдери эмене чеген булуга сирдивтелителерге условия тупсар. Триумф уарагайга уан сылтан бәттях уларии суагам. Бүкем ихигер эргерере эргер бите туатыттан тақсыбытам. Кемнекенағыз бұл жа саға инвентар келен үйрі болым. Ол егер боксердар жарықтаналырғар болғымты туайлынна. Бұл триумф комплексы келен тұрғыт, манна бұл республиканская спортивная школа бокса бар. Оланна бұл айын беге оборудонен инвентарлан тұрғыт, именно бұл анал бокса школы тәрналлах. Саға инвентарынан олимпийский эрелері белемнер күхаға эми қатшылын тария 18 түйелбе жана астыналар. Кейін тәлгеға бардақына сүйрен әлістен тиви мәчігі тәбелен футбол аңа, баскетболлан өріте ұстан қар түстіғана қаккейді қадасып. Әбетер илейіне атағы мұскуян уаты туара қамсатан тренажордарға әрчілін. Әтергі ділі сүйір көт чеген бол. Бір ұраты тәден бұл площадка банна сайын футбол аңыққа, баскетбол аңыққа, волейбол аңыққа. Манна күхіңі түтер манна бортта тұрылар, хоккейный борт. Манна муғынан күтулдан баран хоккей, фигурное катание манна бұл дядя күшкі көрат олықтауық тұрғар. Бұл именно 17 квартал олықтауық тұрғар манна директоналары условия аңыздыр. Сайын дағаны, күхін дағаны. Кыыннары сайынлары әрчілдерге бару условияны тереи спортивны үйле сүрін сұргынан болар. Оғынан баран ұрақ солдағы естеяқ болан оборудование бұтаңық келер. Аны таңарға қолбурға біреме баранар. Олды болар келер неделяға инвентардары олычу барытын тұруаран бітерехтірі. Екатерина Мосова, Надежда Саханская, Жолустан Инагентьев, Чагускай. Күніз бірін арчасқа сақалы тұлынан тақсар соның мөдетінне кәтенге болың көрсе қалері.